Maru i pausing Mam the pizza game Mam Loy for Tamina Senil Sigamaki Tamzari Hanbada, Pipa Madi, UEFA na ating ba thambagi mayok ta Russia na CAA sta appeal tawgadori. Russia na Ukraine landabagi matang na FIFA madi UEFA Union of European Football Association na Russian team singbu international competition singdagi ating ba thamnaba lawkibu wareb adugi mayok ta Russian Football Union na RFU Court of Arbitration for Sport CAA's appeal Tauragani Haina Hokipa Sogol Sunamita Fondokre. Russia gi nupa masum nupi national team singna CAC Qatar da pangthokadaba FIFA World Cup ki qualifying match sing yauna sanaba yana na ba FIFA madi UEFA gi mayukta lawsuit ama thangatlagani haina Russian Football Union na fondokre. Russia na Ukraine da landabadagi leba asibu CAC gi Qatar da pangthokadaba World Cup tagi tandokhi bedana tana leba asigi team singsu makata na notice ama thoktriba fawba international football competition singdagi athingba thamle haina FIFA madi UEFA gi apan mu warol amana sirol asita fungdokhibani. Russian Football Union gi warol amana hai RFU na Russia gi nupa masum nupi national team singbu Qatar World Cup ki qualifying round yauna football gi tournament singda sarug yahanana ba amadi amangata thokibagi competition pihanana ba demand tawragani. Amasum Russia na March 13 da sanagadaba nupa gi World Cup qualifying play off da Yumbu oiduna Poland lamba taunagadabaga loinana maduda mai paglakpa team aduna numit mangani gi matungda Sweden natragana Czech Republic ka amuk mayonagadabani aduma pohariba team ahum asina Russia ga sanaroi haina hanana fungdoki. Russia gi nupi team su July thagi England na pangtokadaba European Championship ki hanana qualify oikrabani aduma pu FIFA amadi UEFA na larakhiba wareb aduna European competition singda sarug yariba Russia gi club singdasu asauba safu amanangki. FIFA na hokiba numaijung numita lakthokiba gi matungina Russia gi team singna Football Union of Russia gi maming makhada makhoi gi home matching neutral venue da babok amata yauduna madi Russia gi flag amasum anthem sing athingba thamduna makhatana sanabagi ayaba pigani haina fungdokhi. Adubu madugi wapam adu Police FA gi president Sezari Kulezana Yabangam Loy Haina Paladuna, Russian team gi maming adu oiningba oirabasu makoina Russia ga World Cup ki playoff match sanabangam Loy Haina yamna mek singna fungdokhi. Madugi matung FIFA na ningthokaba numita mahogi khongpham adu handokladuna Russia bu FIFA World Cup 2022 dagi tanthokna bu warep oina lokhi. Russia na nupi gi European Championship tesu makhoi gi group ta Netherlands, Sweden amadi Switzerland ga sanagadabani. Madugi mathakta Russia gi club Spartak Moscow su mathang thar sanagadaba Europa League ki pre-quarter final match ta Germany gi RB Leipzig ka lamba tawnagadabani. Russia na kumza English singani ga taraga nipanda mamangi aroiba World Cup gi yumbu oikibaga loinana Moscow ra sanakiba final match adu Russia gi president Vladimir Putin nasu yengkibani hainasu pausna makhatana fungdorakli. Atopa yamna thajaningai oiriba pawmana Russia na Ukraine da ceasefire thamlaina declare tokre hariba ceasefire si 6 GMT Greenwich Mean Time Zone dagi hogadabani. Hariba ceasefire si maru oina civilian singi humanitarian corridor sing open to boina makoina hariba ceasefire si thamani haina yamna thajaning oiriba Russia gi media outlet amoriba Sputnik na report torakpane su paus na makhatari makhasa tharakpoina social media sindagi lakhosaba pawmana wabagai ACki 36/19 NPP ki candidate amagi home polling oibana BJP gi voter amata sanghanba yaroi haiduna niyam kaina vote thadababu yaningdaba phungdokli haina myam video footage sanga thambirei myamna thamjagi myam yeng taminasi. Maibam Amarjit polling number 36/21 aya Amarjit agent oijabani BJP ki representative oijabani aduga representative oibida akhoi gi oiba mi oidasu mogi mi oidasu makhoi gi hariba leiba home polling 36/21 gi home polling gi agency ga yaraga makhoina mayama bi mayama pugi sanghanba tung sida amu akhoi gi mi ngisi amuk sanghandaba thingalaga hariba akhoi gi voting rasi leiba polling
polling number 36/21 GD lariba masama ki candidate ki polling su oriba home polling ki mi sina sumata ki akhoi ki raj mangala vote amok thadadre thadab su yadre aduga uksi jangakpa mi khara thingubagi mi khara thingubagi amonda titan doba hawe rakunda purasi yaroi pasi karo tarusi harakona elene 5 musi to ko de ai isa kannabi tamta isa ke self protection ke tamta ai na tho bani sidi natana laiba akhoi ki khada gadaba botan mayam mama makoina lambi da thinjalaga sanghandaba moigi paiba voter ki receipt aadhaar card haiba mayam sise loina ba pina ba demand torokpa ado demand tok debana hane lepamba mogi BJP ni thajaba mi atopa mayam sima moina BJP ga bu chakro ta torokpa ai mayam sing torokana akhoi ki voter ase mahan bani marabanduna bari na ba department CI deriba mayam sing da biye sambi daga haiba pam si amu ana free and fair da bot hadar biu haina haiba hadar biu haina ai sama BJP ki representative oina ejina chapina ai mayam da request tawjeri so da hadar bi da yani CI leibagi government democracy leibagi wan thok to leiroi ko wan thok se leire bukta akoi protection pi haiba da haiba mayam singse amu ana report tawduna akoi ko koi voter mayam singse loina ba bot hadar bagi that review we want vote hingna hak leitaba praja amaga chap manare ngasi hariba election trai doi suba manipur bidan sabha da koi vote hada bagi hak di koi hingubagi kanna daba do koi amasum loina ngasi election ga mari lainana atop mafam kya da su irang thopagi paw leire dugi manung san boina NPF ki candidate ki vehicle singsu thugai re haiba aduna mafam duna mau AC gi manung sanani hai du myam akupa update lere kana myam da soi duna pizarake du hauji koina di myam matang se lusinjarage duga pathok gi bisida soi gi bulan ki yaurs myam nga figani duga matam gi weba maru bi paw singsu myam da lepa leitana update pizarake nisu channel sigi meke gi myam na thamjari and thank you.